Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Azgor bídiyo ná bana zate Bangladecór pablik báiyaindólla ar Bangladecór hókumotóllai. Onorá cúndor goríyoré diyan di ekkán báfi so, báfi so. Abu Ammaroré onorá dóriyoré gereftar goríyoré cún cún rakí diyó de honó hosúri sára. Ín kiyólla rakí diyó de onorá uggúa báfi so. Zehétu uggúa mani lo rakí óri, yó goré rakón mani Bangladecór modde cúruttu lóti rifúzir name dec bidecóttun thiañ lodde sorkare añára zani. Bangladec sádin óiba de 5-6 bosór baade lóti rifúzi hodin, añára Rohingya hodin tuai loi, rifúzi hodin banai, ininore dahái dahái bidecóttun thiañ hádde. Yar baade ziín niki Borma, añárar Rohingya manúic accíl Bangladecót, ininore tuai tuai manúic loi, ítarare pasport di bidecór modde tuáñrar koumolla thiañ magi angói, edunor dóre añáre diya foribó, en hoiyóre thiañ hádde iín añára minawor lóti zani. Toh, kintu pablik báiyain ziín niki asé, onorá masum, onorá iín kessú no sino. No, kessú maincé zane, kessú maincé no zane. Zane de híte nize mari táker, no zane de híte ete otometik nizam. Buzí faijjó né? Toi lamba cúra hotá hoitó no sair. Abu Ammar añárar Amir sáfore onorá ze gereftar goríyoré ze mairgín dor, ze toziyagín dor, inín uggúa insanore de de né. Íba goijjé de ki onorár decót? Kessú goijjé né? Bandorban tala, Naikkonsori tana, folana, dosana hoiyóre íbar hañsé kes odin, íbar matár uore kes odin tulí dódde. Kiyamotor maçor modde onorá Allaré ki juab diba de? 60-70 lak Rohingya musolman, hodún hodún musolman cóhid ói giyé goi, hodún hodún musolman zulumor cíkar óiye. Onorá zudi añáráre ekká goríyoré sobut dita, añárar dec añárar átot etukkún aái zaito. Toi noká aiyér. Bangladecót aái farer, zai no farer, aái farer, zai no farer. Wajá ki? Tuáñra rakódde kiyólla? Rakódde na, alhamdulillah, matár uore. Rakár ekkán faida asé de, tálla rakódde tuáñra, tuáñra noóile no rakíta. Añára Rohingya ininore no rakíta. Lati mari mari duñrai dita. Rakódde kiyólla? Rakódde sirif Rohingyare dahái dahái faida hamai faredde hétolla. Hétolla bóliyoré ze toziyagán dor, iín báfi zo, yá aññí Saudi Arabot táki. Aññí uggúa Rohingya. Añárar Bormar decóttun, Bormar decóttu aiccí de ki, undi aiccí, Bangladec bái aiccí. Bangladecór kessú maincé añáttun thiañ hái, Bangla airport kontek gorí, Saudi Arabor airport kontek goríyoré, eçé Saudi Arab golai diyé. Óde tottú basamán no tákile, fingar no tákile, tui Rohingya ki faibi, kard faibi. En hoiyóre Saudi Arab golai diyé. Alhamdulillah, aññí to settle ói giyí goi. Yá Saudi Arabor hókumot hoódde tuáñra Bangladecóttu no aiccó, Bangla pasport aní do. Saudi Arabor hókumot yó Hasina billa hotá hoiyóre, añára lekor uore kili félaiye, pasport loi félaiye. Te háilla binna iín añáráre mari mari pasport zehón Bangali dórai dibo, añáttu fuain asé fañs zon, ar zonottú fuain asé 10 zon, ar zonottú fuain asé háñt zon. Iín zodi beggín héçe Bangladecót ózer gáiya noóile, ó pablik báiyain ókkol, ó Bangladecór zonogon báiyain ókkol, onorár hálot en ki óibo? Age soil accíl 2014, mane 2012-r age soil accíl hodún, ehón 2025-or modde soil hodún, hoddúr óiye so. Onorá uggúa mizan gorí so, iín cis moónga ói zargói de kiyólla? Age gari bára hodún accíl, ehón hodún ór. Telor reit age hodún accíl, ehón hodún ór. Reit hísab goró onorá. Barer kiyólla? Yar 14 bosór age zo. 2012-r 14 bosór age zo. 14 bosór lóti 2012 foijjonto. Buzí faijjó né ze? Mani, 94 ba 96 lóti hísab goríyoré 2012 foijjonto aiyó. Eddúror modde hoddúr baijjé cis ókkolor dam? 2012-ttu lóti 2024-ot aiyó. Eçé bútore hoddúr foijjonto baijjé cis ókkolor dam? Onorá dhamakottú nelai faribá. Rohingya hodún aníyoré, kessú háiyo no farer, loiyó no farer, kessú feçor zala dhahait ói zargói, kessú feçor zala sur ói zargói, kessú feçor zala háñki máñki boni zargói. Ekkán sual goríba onorá, total ekkán sual asé de. Añára tuáñráre aitó honí, tuáñra aiyór ká? Cúruttu zaga dila de, hétolla aiyér de. Tuáñra ín añáráre dhakot diya. Añárálla refugee camp banai diyó mani, ó Rohingya ókkol aiyó, tuáñra ailé añára thiañ fair. En hísabe dhak dór diya. En hísabe aiyér de. No dhakor de no. Bó ful dhakor. Te hétolla pablik báiyain ziín niki zonogon báiyain ókkol asé, onorá masum. Onorá ziín niki añárálla buli gorór, Nin onora noóite añára eddúr giya goríyo no faittám. Pablikor meherbani, pablikor rahámotor zoriya Rohingyar kessú nam, mani Rohingyar hon hálotot asé dé hín zana zadde. Hókumote añáráre kessú gorétto no, zulume zulum, zulume zulum. Toi buzí faijjó buli acá gorí, mor hotáre lamba hoitó no sair, barir modde furai dir, cúndor gorí ekkán buzí so onora. Assalamu alaikum wa rahmatullah.